Zoin chu Vawksa re pila chhumang u o. Vawksa kalau chhum do na ta hian kan hem zok ani hian a rep rim anama atui du na tukani sa hi atira tanga hetia rep tura kan chan tet sa ni lawa kan tura chan ani wangin he ate neu neu lutuka ma se he chhum nuwa chan tet le kha angai chong lawa azia pian thawa hem chung po are lo pha zoka ati chi zok pian ani heti zong hi atak chu aloni ta he atel tlem te far thla khu lo ombok ani he poi ka tel don ni achumpol tur antam hi kathiana akwang te hi katan bul veka he achan chu kan ei du lawa chuan ka vasil fai don ni fai takin uluk dewin mizo chuanina kan chome du ber timeyang sunday a pe chuanin Vawksa le antam chhum mo melo chuan kim lo kan ti tlat thinang khan ya ti han ka varep zawa kukara ka da a chuanin he a han thing pui hemi no lian khat hi pui ka le lo na ni chuanin khumi no lian khat pui khu ka le ya antam silfai sa hi ka tel ngal vek do na chuan hi chi ka thlak sa do na ni chi hi fian te chan vele kan thla ka nga chu chuanin ati alpha over don lo ma se asa hi ati hang tui pha do lutukani azukti alpha don chong lawa asa te atui te po hob du tan po alkha ashat don chong me lawa ma se chi tel me lawa ahang topa kan chhum ai khan atui pha don lutukani ti hian chi kha fian te chan ve ka zupolani ti han tu ya ka zup ti zop panga albu khamun khata om launan asa khamunga kan danga antam hi chu tehan namdoni nakina hi chu amin huna khan kan chokanga a aldan kha chu ra le vek thodon ka chuanga chuan mei thuk ona medium heat a hian ka ur char char nga chuan voi ni cooker hi ron phi thuna ka off don ni hian voi ni phit nuwa khan ko ofa a hon thei nuwa ka honga ti hi aloni ta a arim te hi atui lutuka han sheve thei ula Vawksa re pa ngai rim tui lutuka anama chuan antam la hi amin tha a etia phitir hian atui kan ti ni min deuh hi antam mi chuan asala hi amin dani atok cha min over me lawa anip seta ama hi ka hianin azop ka ti mei tang chuan a oma chuan atui la hi ahang tui em bokani ti zong hini se kan lo me